Hola señores, tengo esta nevera pastelera de la marca Enfrico. Como puedes ver, está impecable, tiene el cristal que se abre por delante, como puedes ver, pues se puede manipular por delante y también se puede manipular por atrás, que tiene puertas corredizas, tiene luz, ¿vale? Tiene el termostato abajo y la marca es Enfrico. Pero la vendo a 4.50 para recoger si alguien la quiere recoger, porque en el transporte se nos ha roto un poco el lateral, ¿vale? Eso es todo, por eso la bajamos de precio.